Apokalipsis, Kapitulo 12, uno agpatingga iti 17, panakabuya na iti babae ken iti dragon. Uno, ket maysa adakel a pagilasinan, nakita ijay langit, maysa a babae a sikakawis iti init, ket tibulan iti baba, dagiti saksakana, ket iti ulo na maysa a balangat a 12 a bituin. 2. Ket isu masikug idi, ket agikis iti panagpasikal na, ken agrigrigat nga agpasngay. 3. Ket nakita ti sabali a nakaskas daw sa dilangit, ket adtoy ti maysa a dakkel a dragon a nalabaga nga adda 7 nga ulo na, ken 10 a sarana, ket itirabaw dagiti ulo na 7 a korona. 4. Ket ti ipus na guyudan na ti apagkatlo dagiti bitbitwen sa dilangit, ket imbakal na ida iti daga, ket daydi dragon adda iti sangwanan daydi babae a ngangani aganak, tapno alon una na daydi anak na intun maipasngay. 5. Ket inyanak na ti maysa nga anak a lalaki a mangiturayto kadagiti isuamin a pagpagarian, babaon ti maysa a sarukod a landok, ket daydi anak na naitayab agingga iti Dios ijay trono na. 6. Ket daydi babae ti maray a nagkamang ijay litang nga ayan ti diso nga insagana kenkwana ti Dios, tapno taraonanda ijay kadagiti 9,000 ket 6 nga aldaw. 7. Ket adda gubat idi sa dilangit ni Miguel ken dagiti anghel na, nakigubat da idi dragon, ket daydi dragon ken dagiti anghel na nakikabil da. 8. Ngem dida nangabak ket dimit nasarakan daydi disuda sa di langit. 9. Ket naigarang ngugong daydi dakkel a dragon, daydi uleg a kadaanan nga isu ti managan ti Diablo ken Satanas, isu a mga lilaw iti isuamin a lubong, naitapwak ito'y daga, ket dagidi anghel na naitapwak da a naikanunong ken kuana. 10. Ket nangeg ko ti maysa a dakkel a timek sa dilangit nga kunkunana, ita imayen ti panakaisalakan ken ti panakabalin ken ti pagarian ti Dios tayo, ken ti panagturay ni Kristo na, tati mangidardarom kadagiti kakabsat tayo, naitapwaken dayjay mangidardarom kadakwada iti sangwanan ti Dios tayo, bayat ti aldaw ken rabii. 11. Ket isu inabakda gapu iti dara ti kordero, ken gapu iti sao ti pamanagnagda, ket dida kina ilalaan dagiti biagda agingga ken patay. 12. Gapuna agragrag o kayo o langlangit ken da kayo ngagnaet kadakwada, asi kayo pay daga ken baybay, tati Diablo imulog kada kayo nga daan dakkel a pungtot, nga muna a basiten ti tiempuna. 13. Ket idi nakita daydi dragon a natapwak ito'y daga, kinamat kamat na daydi babae a nangipasngay idi anak a lalaki. 14.
ket naited idi babayi ti duwa a payak ti dakkel nga agila. Tapno manipud iti sangwanan di ulig tumayab kuma nga agpalitang ijay di suna. Isu a pakataraunan na bayat ti maysa a panawen. Ken panpanawen ken gudwa ti maysa a panawin. Kensi ket daydi ulig impugsuna iti ngiwat na nga impasaruno idi babayi ti danum akas lamay sa karayan. Tapno mayanod kuma iti karayan. 16 ket ti daga tinulungan na daydi babayi. Ta ti daga naglukat tingiwat na ket sinagipsip na daydi karayan nga ipugso tingiwat daydi dragon. 17 ket nakapungtot daydi dragon idi babayi ket napan na ginubat tinatda iti kapunan na amang salimetmet kadagiti bilbilin ti Diyos ken adanda ti pamaneknek ni Jesus.